Oh, ala tola mahinale hinalale. Yalo kabe anna la kwali kenyama. Faida amra kumaden suyatan amra dunanya fo damna fangudo. Ha kwasi busulana. Bisani nela sona we kuma subule. Nela sona. Ubuloma Kamo. Namu. Aso yana ngadu busala ngono nyingal do wenno aso ambe ko no tetana yo na matu wala na ko ke. Oh, finger ni ni wala dai tala nyonfe basite ko nani wala te tala nyonfe. Awo busulango kibara do. Awo busula wala na kono. Namu. Wama. Oh. Awo nyingal nan no nando machama bitu ay kangela no ale ngono ku ke bagato tigi ne masika ke bagato tigi ne famia. Aha. Andi se o masise killing. Ibulo kade uka. Atokelen fo. Awo ani kala lonkula ya ko. Aha. Kakake lonkula yi. Kala lonkula ya. Ka mindo machama Iko di mame. Awo fatantili ko ni mbo kala me aka ngo kala lonkula ya ko. Kala lonkula ya ko. Kakake lonkula yi. Aha. Awo. Kuma yi kanila ko be lonkula yi me kaka fatanti mburi kala me mi lonkula ko isa. Aha. Masiko nyai. Namu. Adimu. Awo ani yeke lonkula di. Ani tamne koro. Ani tamne. O fila di bo ɲɔgɔnna di. Allo de ala bela de no ya na so amba se me mayro me adu nya fo yoro ro ni ala sonda. Bita aye kuma subo le kan. Oro kuma subo kuma la sunyaro antemda wala da men kan wolo wole ye busula ni. An konni afuratron ka fo ko busula tuma siaman busoli ko bebli kono. Ni busoli ko do bla di kono yala fe busuta fo ki ne o kan ke kuma subo le. Oro kangwe la fokura la dano Kelly le ire to ka fo ko kuma subo Kelly wole ire to ka fo ko kuma subo muna kama so tumalu ye nana la wole kan ka aketuma fo wole bisigine ikomi wole abusone ne ukoro ale yomi muru saba la mbolo temine muru ani sisa sena ko muru ani lola li wo muru ukoro iba muru men la Kelly men dafe muru wodi Kelly wo ketuma fo ugoso busula nun kene kuma dendi men ye tuma fola Kelly fe koni Kelly lu jire mtusa nkodo woye atodi kuma den jirane ugodo anyale matuma pe anyale matuma kamaso ale kan labrare de ubuloma ale foli la tele abuloma bo anye abali ko kran na male dote kuma subo ye su saba levi nkodo su saba ni wutanen kabe alla ko kenyale ma bawo do yen ubake ko kela we ko kela yentene ikomi anya fala men maka foko daniel la utetim na tigire la kama zron wala ko lu faida utetim na tigire la ikomi ka foko na men na la utro ne na la bo men bola utro ne bola ukoso ambake wo kuma subo sulu fola ni afeka kuma subo suya wo lo ye longola le la barala ukoro femfe na sila fola agbanana ma unya mante ko na bo tami do ta ulbela dene kuru kele ne do kuru wule to ka foko danyere la kama sron ulu tesila mo ko de ma al tesila jire ma al tesila mo ko de fana ma al tesila jire ma al tesila mo ko de fana ma koni ale longola kele wo kono ibisi ka foko isi iwuli itama ibori iketa ko karaw alu hakato ye ifola ka pembe fana fodi tuma siama u tedda na ajirema bo u dana teminene u dana teminene nyanyi mane ma bo akokala ajirele la asiama no mo manganga ko kijire la koni wo kokala ajirele la koni tumaro afonya uri gbere adulu man sa ko mote ko kijire la mahal nangara amale la sa anda fo ngo ye kokala ajirele yesa ni mo rabo kuma be bo ni ere kra isi bodo se ijire la sila uranda foka ko isi ele da foka ko mbra nsi ukoro ko nye nsi iri unfo suyanfla ni ka ye unfo la suyanfla
unfolo wole kebadi kuni unflana wole kebatodi kuni ko ba bebe ne mo kele ne ma wole na kala afuna le maka ko kenjira la wole na kala afuna le ma ko kenjira la muna ale ko kala ajira la aha ko ale ko kala ajira fem fe I fola fem fe non ko mo jira na fale o pela de no ina fale I fola fem fe non ko la do mo jira na fala pero isi mransi ijira disi ina na fale siriro iwuli iko iketan wote mingo dogure afolo ma kafoko temingire la ufana ta ulona ajire la ko kenya mamuna mola troyale urotuma siama mola troyale urotuma siama ukoso moti sona ko ke ajire la au kala mogore la ura ale fana dana temne fasai kuna ale dana temi wo uta ataka la la de kamazo ko ke ba me ya kala la atefi me kala la fo ala here meno okuni ala here te femfendo atulo la irema ukosom anna kanu robena ka alabara uma jamariaro longularo ka foko amina yalo mo keli ke yire mina obulema agosi mo keli ke yire gosi obulema ate mo keli ke yire te obulema afwa mo keli ke yire fwa yalo obulema ma unanyo no ko kado uro ai na barna fem peori afula ole bera dine maka ko temingire la muna kamazro uko keba temna ire la katala se mo bulema temata ni kenye la uko we akala dugure la fase ko dugure wo jira ale jira de uko so keba ire to la barla suya fly mbra nko mbra nsi mbra ntama mbra aketa bodoni ne se ka foko mbra igbesi ile fra se ka fonde mako ibrahim adisi fra ka ko ibrahim gbesi o ben se pena kamazro ne akile la wala ile akala ne la uko lu annatural ro anto lo la jirema anyo lo la mo gole matuma siama bon keka nyini gali men ke seka ko keba toti si sen Daniel la keba tote Daniel la nya su suma kuro keba tote Daniel la nya su suma kuro muna keba drona le la nda fsen kunna na bongo abranna bo abra bo temi abra temi si sen ninka foka fo gombra nko ne jire na nyire kula uro ne le keba di ne le keba to fana di uro na kala nyire la ukorole ninja tila kebato ti suya dole kebato ti suya dole kenyir ladi kamaso kebato yala Daniel temingir la fana naze nko mra aye wala mra agbasi iko min nere na alegbasi la wala nere na negbasi la ukoro kebato ye temingir la fana temingir la fana la uro iko min kebato ya le refana la ukoro ale fana ye kebato ti ni ya fe ka nko kuma subul do tala sufla di ukorole ya kala Daniel la ni kebato ti ya lo tala flower di kebato ti we kenye la ni temingir la ka fola nyon fekle di muna kamazron ulbela dene busula nya kle ne ma dan vra bo me al busunya te dron kenye la taro keba ni kebato ube mo kle di kuni temingir la taro te mo kle di wule dal boli nyoma no tal kamane busuli kenya bela dene do fi hali alu temne nkodo na temne nkodo kaka no bero kuni Daniel la le atadi pour ni afeka kuma sugo tra suya fla droni ya kala Daniel la de wuro kebaton tang ani kebaton ti kebaton tang kebato temena ani kebato ti ani kebato imena na ke malo ni bra afam kumaro wala ni mafam ni tulo grana Ntulu bla yala ugwene magwende ajera uro nanya fe kanna kuma sugo tra srafla pedi ukoro kebato imena ule kebato tiri ule kenyel la ani temyel la di uro kebato temena ule Daniel la di ule kebato ntani sara kebato temena kebato nala iko ige nya iko sobe nya famia alhamdulillah ula do gole madi ukoro le akanon sise ura akanon sise anya lo ka foko anna kuwa zulu alkene susa badi nyamenka kuna kamazuro ima ule temani ukoro umume bela denaye kenjere ladi ama ubela denaye atoli ama mume bela denaye temingere ladi kuni wala ateyila mame na wala teyila balu hakatori na wala de badam na anyeda wala no sisano de badam na anyeda wala na sisano ainaka abiga nyini me amai anya isani unyala
Utuma ikomi ko alia yi sisan ora ni afeka kuma suburo tala fla peri ora di kebato kebato ntan ani kebato ti o drone ora no branya yi o brate banya kuma suburo ya su ya yela ko faida o bela dana yi meldi nyanen dole kan o bela dana yi meldi nyanen dole kan muna kama sɔrɔ tumajuna la a tɛrɛfɔla k'a fɔ ko kɛɲɔna tumajuna la a tɛrɛfɔla ko kɛɲɔna ko o ye kumasogo sugu de allo ɲɛmaka ma dɔya tumajuna la a tɛrɛfɔla k'a fɔ ko atwadi kenyona ko yen yala wo ya anna kafa korokoro dullo wo ya anna kafa korokoro dullo kayi kangba folo men latna kra musu na jire bulu koni annada ye kafa femfeng na yi kenyona de wodi ule ladana kebato tilelo ule ladana kebato tilelo nan la keli wati lu bena nyoma muna ne ile gbasila wati mena ile fana ne gbasila le wati nen kelen wala ukoro halbi munu gbasili jire ule kuma jire bumundi basili jire wole kuma jire bumundi kama so ndafa ka ko mara igbasi ele fana ka ko ibran ne gbasi wala abra agbasi doni fana doni gbasi wotu yade ko nalu fly kanka nyone gbasi mutsa wotuma kungudu ne nalamtum meye fanfla fala nyon fekle ukoro kungudu nyon wole nalamtu iko me andun ka nyon lo nyame ka iko me anka nyon lo ukoro ne kile long ele kan ne long anka nyon ye ne ka ile ye uko ele re fana kan ne ye anka nyon gbasi ukoro ne kile gbasi ele rek fana kan ne gbasi bo ko anyawle ma oro kunguru nyon udron ne lalaka note ate dogre kala ko romtu ko mi kunguru tol fana la baral kala nyame kan kuma subul fe ne ala sonda ora e ko ambra daniel la ani kenye la ani temiye la ambra wolo anyalo na silaji mane fe anyalo la jamaria sila le fe jamaria sila o le lonkuladi o lonkulao gbanan o le ye daniel la di ima wole kenye ladi ama wole tamiye ladi hakilla udi mode men kusebe ka kuma so suya sabani bonyondo nanka akenya oka sisan na fora orom duka foko daniela ikomi na ani bo ani temi ani dom ani kunu ani ta ani sei yala kagbelen ka foko ina wala ana kagbelen a fofra ko idom fempen ini atesi fola fempen ma ko ko e kuruklen do koni ini a isla fola menuma watnengele wala ka adanya ko ningo sambo don o ko na sokono na bongono koni dise ka sango idon wala dise ka sango adon yala o finali atakoro wala o ko le ka fo ko don ida so aso na kuruklen do mu ko son a sila fola ma ko adon yomi ja sango kari do soilana yala o dise ka fo koni anyala barada kumeno ya anna la barala danjirla ya dakun drone do ukoro kebato temena sisen kebato temena orijo wolle temne nkoro ye busula dala ana kodo nyolo ikomi andada anala anara anata ani abranna kama so da wolle temne nkoro di tuma flamaldo ukoro nanka tuma kangbedo nanka jatimna ngo anye tuma flale labarla teminendo ukoro da na kodo nyol dike teminen kodo busulandi utuma badari ke teminen kudari kuni nanga tuma kilen kole jatemina kebato tilu tafam feraro nanga teminen kodo kilen ne jatemina to kuma subul tafam feraro amma tuma kuda ko jatemina nyasuma ko min beda ukoro halbi munu da aledi to ala teminen yala ate teminen kodo fala wala teminen kuda muna ikomi ningo se ka foko nyaye ninga bongo nyaye nye aye menfori kalon o busula ye yele di ikomi aye okora aye afo aye ate sisen ye yatla mulo le ro dron ikomi teminen kodo mbawo ye teminen kodo aje tla mulo le ikomi teminen kuna te teminen kodo fala te teminen kuda fala o ye fola wati menawde da fana fola ale nyane kilimpe wolema yoro suuro kuso andi sika usemko anada ka dauma ante abra na bola ukuso afla kwa na atara akrata yete ye fana tisla fola daji landma uro nyasu suka
koni ni anye tuma flama le fola dia goya da ale diga temne ko die ka brake temne ko die mi anko lo nyame ka aha oro koni ka ben tumalu tu nyonama yalon lonkola ale tekla tumala lonkola tekla tumala o kosom busulante alela o kosom busulante alela busulan ye amena ole ni ka kuda blaro ko do mun de ile ta fe mo ko ke sise ya fe mo ko ke kofele ora nko sira ka damfra bo soro wala bo ne da se ko na nsoro ya ko ko na sise o yin ne sise ko ni ngo ka foko ye na nsoro ya hamante ni lonkola fla tu ni yona tamai sitaro kandi damfra bo la même foloketo alimento to kola kandi damfra bo la kola tawni jonate ukoso na yedemunke na ye ni sinake ukoro anya ale ye ni la balanyane do kaye kabe alabara dakuma adi akoro dike kafoko lonkola lola ikomi lonkola menke to kofe system ko ukoso ni grafla ko ikomi ile afese do nasini oro afo kafoko nasini hal nanga fo akinte kamazron anatote sise anato sinine oro fo anya andoja ka alikumudun ne la baraka ko iyena nsoro yan sini ole ke katimi kunna sini no te ba fo anya la fasai ala wul tole ka kuma lu hakeda aluma ne abrebankala ka fo ko longolale dia go ya foye to banane lala ka fo ko longla men ke to sise kote yo ba anya temina ko ran temina gura adana temina lo nyame ka oro nanka ni jate men jate ko mi kuma subo abrani abuso temina ko la ya ka abuso temina gura la koni longola jere do anya fula don kunna abrabam koni longola lola msa yena yebo yetami yedo kata unyama aldi alu haklitoro igomi bi wala dai kuma subo leka ado bosoli ni mayina amra kuma bosola nuka wolo hakilla mo kanka woto la sa igirege mo kanka woto da min be ojumani da abibi tamne kura busolan abara dana tamne kura busolan filile wodi wala banga ka fawla yan fana kwalu haketo de imaye ni re tumai ne re tuntai lawo yelo namra yiro me ka fasebe na ba ka fasebe ababa sebela ka sake ka nyina femfem ko abaka krana ko mtum atewira kosobe yena kuma ni menge kuni tumadulla wani yewu lala kafasebe yala lukune kake komi alna dabala kamale kasra make dabon kamadi kosobe ni menka o nyina ngoni wo filimeli ikini makwa ma yafo achama no ni menu gra green relation kali sa obisi ka do beara ye famge ya fam enije so mi to adama na man yala men ma ne le temna la mayo tuntaye ala dugma laina asayda kafala na so 7 kilo me wala abara sey me okura kozibe atini kozibe kamazron alane ya men kama wole kosa di buso abra kosa di buso abra la tunyale wodi ni ke machibo ando do ben ko fam tunesa ilo nyala wule men ye sebe sem ko dol ba ko kuida do ben adi anamra na nekala sisen ego me am tumre bambu sula nun kala kaba ukoro ng hakilla menu busuli te ko wala nim tun ego me ayendala sisen ka binta atori busuli kenya lu tun yona yaro ni ka yetron ka foko lonkula lola alu nyalo yoro ni o la cross dro ka yena cross ukoro do ba mfrala akan anyefe akoto ikoro yang wutuma ayela mana kake binta lebi iko ni ko se ko ayenala kamasron aye bo niko ayena kadauma ukoro le ka ko akana ukoro ko asra akia kofe ayena kuri ni ka la fraka drum advoko ayenala ukoro ko atesela hamante alanda li kasia ayi kumala ukoro ko bobota di hamante ala kuma kasia
kama sɔrɔ nin ye kuma kɔrɔ fila de bɛɛ dilan ɲɔgɔn fɛ kelen de a ye bɔla o kɔrɔ k'a fɔ ko a tɛ tola bon na yan wala a la bɔli kasiya an y'o de faamuna nin dɔ o kɔrɔ le k'a fɔ ko o ye bin t'ale de kuda ye ale kelen wa a ye nala mɛn o de o le ye a bɛ nala kama sɔrɔ ye a nin bɛɛ ye ɲɔgɔn ta la kɔrɔ dɔ yɔrɔ mɛn o de o le ye o de kama sɔrɔ an ko bɛɛ o lanen mɛn kama kan dɔ belebele kɛ o le ye bɛɛ b'a ya de hali bi minnu bɛɛ b'a y'ale o de munna kama sɔrɔ ye tɛ se o ɲa la k'a kan ye yɛrɛ fana la baara dakun kasiya ɲa bɛɛ ma koni ale yɛrɛ dun ma kɔrɔ jire ye mɛn nin to o le ye bɛɛ di kosɔn ko a bɛ yan sisan a bɛ nala o kɔrɔ kan ko a ye nala koni nin kɔrɔ tɛ de kan ko a bɛ kana kama sɔrɔ a bɛ kana o ta ye dugula ye de o le b'a ko a ye nala an m'o ɲɛfɔ yɔrɔ dɔ yan an tolo kuma nako de kama sɔrɔ i b'a ko a ye nala o kɔrɔ ko a bɛ nala ko ni ko k'a fɔ ko a bɛ nala wala a ye nala o kɔrɔ ko a ye na kan o kɔrɔ le k'a fɔ ko a bɛ kana o kɔrɔ mɛ yi dɔ sisan o ta tɛ don ni o dɔ don ni a natɔ o le yomi a binɛ nali kama i kɔrɔkɔrɔ ni hali yomi a bɛɛ ɲini ka don a natɔ koni danfarabɔ mɛn ye tɔni don min la tɔni karamɔgɔ n'a ka o nara le kumasogo la karamɔgɔ n'a k'o nara le kumasogo la o kosɔn fo an fana bɛɛ la dɛnɛ ye a nara a la le o la wuli tɔ mɛn ma an natɔ lɔnniya kuruya minnu sɔrɔ na an y'o fara kɔrɔlu lɔnni kan koni an na fɛn fɛn ni a kɛ sabuli ka dɔ fara kuralu lɔnni kan ka kuralu lɔnni na saniya lɔnni kuraw le kɛ ba ye o la ni mɔ kɛra o baara sugu kan i b'a kɔrɔma min kan o mɔ de bɛna le o ma o la karamɔgɔ ka nin nara le o la diyagoya fo ka nin na kan labara bila la le kama sɔrɔ n'i ma na la kan labara bila la a ye nala kɔrɔ yɛlɛma de ka kɔrɔ yɛlɛma pewu kama sɔrɔ a natɔ n'i nana fɔ ka ko a natɔ o kɔrɔ ye ko a bɛ ka kana tuma mɛn a kumatɔ o kɔrɔ ko a bɛ ka kuma tuma mɛn a segitɔ o kɔrɔ ko a bɛ ka segi tuma mɛn o kosɔn an y'a fɔ ko natɔ bɛnna de o kɔrɔ ne ye nana tuma mɛn na ale fana ne bɛnna de o tuma kelen na o kɔrɔ le n'i y'a ma fa dɔrɔn a ye tuma ɲɔya de fɔla n ko dɔn n'i k'a tɔ nin ma fa a ye tuma ɲɔya fɔ ko n'i k'a labara a ye bosoli fɔlɔ o la an t'a fɔ yan k'a fɔ ko a natɔ ni an tɛmɛna ye la an ye lakɛla kamajila baranen ni tuma mɛn o kɔrɔ kuma kɔrɔ yɛlɛmana le koni kumasogo ye fɔla o waati le yomi a tɔ de kɛlitɔ fayida a tɔlama le fɔla waati o la k'a tɔlama o kɔrɔ a kɛlitɔlama a infinitif ɲa an y'a fɔla ɲɔgɔn kan i komi a ye na la o kɔrɔ ko a ye na kan o kɔrɔ ko a bɛ kana o kuma sabaw bɛɛ kama o bɛɛ kɔrɔ kelen a ye na la a ye na kan a bɛ kana u bɛɛ kɔrɔ kelen ko ala wulitɔ le k'a ɲɛfɔ dɔrɔn an ye kɛ ali bɛɛ ladɛnɛ kalama ali yɔrɔ lɔ o rɔ n'i ka nin kɛ mafa de dɔrɔn ka kumasogo kɛ mafa de ali kɛlitɔya bolo ma o rɔ la ni mutu i dɔ ja y'a kɛ kamajila baranɛ de k'a bɔ kamayɛlɛla baranɛya la munna ale ni kan ne kɔrɔ kelen ni ma ɲina n bɛra nin fɔ kɔrɔ ma ko mɛn b'a n'a ka bila mɛn nɔ rɔ o kamasiri le t'a la mɛn b'a n'a ka bila mɛn nɔ rɔ o kamasiri le t'a la n ka o misaliya dɔ fɔli ye n ko yala ni an ko kan dɔ y'a kɛ ka o le lamɛn an bolo an na kan dɔ don o kama ka nɔ y'a kɛ ka du ɲuman bɛɛ ma se o tuma a lɔnnen k'a fɔ ko ala le nɔ y'a kala an kana ala ko kalama kɔsa nin na o rɔ an ka ala labara duwawu dakun o rɔ o rɔ ni ala dun bɛna labara duwawu dakun dɔ o rɔ an b'a ala fɔ ye mutu ala t'o de mutu de duwawu kɛla ne o de mutu o rɔ fo ka ala kelenna tɔw yɛlɛma de k'a kɛ a tɔ de ala kelenna tɔw ala kelen natɔ o labaranen de ka kɛ kamayɛlɛ labaranen de ala kelen natɔ o labaranen de ka kɛ kamayɛlɛ labaranen de ko ni n'a kɛra kamaji labaranen de mutu sa n'a kɛra kamaji labaranen de o ye ka kɔrɔ ɲɔgɔn le de k'a fɔ ko ala nɔ y'a kɛ ala i ɲuman se ala i ɲuman se o le i b'a fɔ ko ka o bɛɛ kama ala i ɲuman se o le i b'a fɔ ko ka k'i ɲuman se ko ni ala nɔ y'a kɛ o ye ala kelen natɔ fɔli de ko ni ala nɔ y'a kɛ ala t'o di mutu de ko ni a k'ale a kɔrɔ bolo ma o bolo ma n'i k'a ye a fɔ ne k'a fɔ ko la o kɛnɛ kamajila bara de a ma sɔrɔ ne bɔ a bila ne kan ne dɔ k'a ko
abe na kan okoro aye na kan tumani na okoro ala aye na kan anala ani anya to yoro ro nan ka mafle nala sona janto do yoro men aldi se ka yi hakli to yoro ro alba kafa kono la mafle akoni gara nya susuma kuma subona halbi munu alle men ka ko adina lola lori done abena dili ni beni bela tene korogle ni jom nanya fe ka di ko la janya atuma la janya adin na gole fraka ka ko adina na wala abena na oro adi dina fo abe sifana ka bena fo abe sifana ka bena fo halbi munu fana fla bela tene korogle ni di koni ali foloma fla menu la tuma la janya na ri koni tuma men kajan katimi wo mu mebe kan wole la bani ka foko ana na okoro ko aba memenge ni ye odena na bara dron okoro ka ko abe memenge ka bena ana na ana kinyana ana tunya fo kata o nyama koni tuma siama ibe ka le odena o fola ale fra ni nale fola nyonfe okoni fo ke kuma do le nyane ndoka ana kinyana okoro ko adina kinyana o ka lola ka o fraka katiba la jala kado katafe koni anna momenu ni na barla bake wole jula du jamanaldi adu ire odina na barada kungre do menni kola tumani tekleni bo aluma ko islam ko ju aluma ko jira yire islam odina ma ani o jira yire tekleni fasai mawlo na kumaro o ko son halikra musulna ire fana make akalama fukola o ko ni ko ka foko kola kana akalama ale ko wari yene to yana wa asin atuta kalama wole na kala ale manya fo kafa siro asema na fo kafa kilimpe wole do mna kada hateri wole kana hateri katu atre sebela nya men kan wati la wole yomi abi foliro wole yomi atre sebela nya men kan wati wala wole traye nindi alo hakdo nyana fede wala ilmo atre sebela le wotuma yomi muda kala nilante sebela atre sebela tane wati wala malo nal nyanna aljabala anyala atre sebela tane atuye sebela tane wati wala me kala kali ne meni kuna ambe kalon ka fuko kala kali ne ni kunya tono gbedele ni na meni don teklini muna kama so lonko tabulo ma ni mkoro le ka foko akabo nini ni wole fola akabo nini kala kali ne fasai kuna la barada kumeno lonko do wole akabo nini ukoro debe sise ka flash be iron doya woro sebe ya kuni ka lulu sebe iron doya ukoro le ka foko woro kabo loldi awole fola lulu kabo woro de ni wole fola lulu kabo woro de kuni ni ka ake asinadi ni nyasuma ngollu ka kala flalo mali tulina ramo hatta to de malo ni tulina bango ina odeni nya plana do min sila ne ko atre sebelanya o ma tuma polo la tuma juna la kramo sulma na bulu koro wonya de ni bulu kini afane man ni fe andi malo ni ni mangina haketa ro nya tumbe ni te bulu mara afane maka ndi da mai kusibe ba malo irido morono ka irido ja ka adogbe sunya budari kama so anya kuda me mani iyan na ba nyatenna nya ba ke nine giya do ba dala wana bulu mara fana wuri giya anya adala wani bulu mara fana ni mangina wongo le hate ka folo kala sibili folo le men cha folo ni ja folo ni ra folo ni men odeni edo ja yese ya masu ya budari akoni gara nya susuma finger meni anane tula ni ma
kusebe kufanaye pa amafanya kake kusebe una kamasro nintone kamasro longo la bara pele ando amfana tana nyala longo ko nya susu ma nya sila ka nya jere ma o do nanda la se lume kasro ko nya gbere le wala ambulo o akara ke namra dama o le na kala ni kene kenya o peu ka o pe ka ake nya kura ma ko nya kura ni ko ni la jense ni ka wasu ba jere mo aywa ane aha to yoro aywa anda me folawri fayda oye danjira o bosoli ledi filana ni mutusa oye kenye lale wada frabo men ye kenye lani danjira te wole keba oye ko kela ajire ko so iba ni fife mafle ere ko iki isi ko ko ye isi idi iye suyanfla muna imeni ani kele wole filana da abemo iki isi ibrisi wala isi yalo longola le mende ni longola le mende nintu wala ko mamadi isi wala mamadi ijire na si koni faida akebato o drone bra ka to kele keba ire te ka bala ka foko isi wala ajamriale wala na kala pro ma to ka ko isi doni nsa longola se iye isi koni komi ya ye faida yalo sebele nulu kano ulu sira la masunya da kasu sira la nya bema ko so hali kangure toldo ule igre kala sira la suya do de yodo wole na kala ika foko iye isi wo wala yisi wo abela dana ali klebele koni yisi wala wule mala sunya drone ma note iye isi wala yisi kata unyama ande aha kito anna Daniel la buzura nyame kan davra bo me woni do te dron kamazro keba to te do laye keba to do na ya ko ni keba to me do na ya wole keba ire me ko kala ko so ni ika ila bara idi ma se suya fla bero ni don ka alabara adi ma se suya fla ni don ka una bara ndi ma se suya fla yo bra tama bra mbori bra nketa adi hadu to ukoro amma busoli mengla sabe awri ali busoli kripe wole ya woni dam vraiment man kan do fe ke ba to iro la do daro anto iro la kama wa nda Afrika yidi kan ni koy namu e bon la ma fitini mi yala te iye isi ani isi a flabel se kala ikala antemne kuma do nyame kan ni ko ka foko isi oye lonkola tuma jona mfa wa yalo lonkola tekala tuma la sa koni dotala diploma aye asada folole di anyine ife ikorokoro ni yimaji nda fongo isi koni ne afe ye isi koni kofe sisente hamante nye jamori afla tunyona nyafa zengo kramo muri na bonnedo ya fele ibana tumamena yisi anye kuma oranda foka fongo na jamori afla na komi wuda to kolila dia buya fo ye le bodom tu koni minka fo adana ya ka go iye isi ukoro le anyinente isi sisende anyinente isi sisen yisi ikanga kugudele ke sisen yani ikoto isi la tumamena kama zranko nko ye longola lola le kofe lo ye longola lola le kofe anyinente yake ikorokoro ni afe ka ki ikorokoro wotuma ni kenyere lale ye idrone fola kabanka kuma sobofo ni danyere lale anyinente ye femventuala agbana ndike ikuba temino la yanka kuni ni teminyere lale anyine ye email le ke ari yomi yazen ko ata agbosi koni ibake longola lola la tumasi kola ukora nyine ife yena kunguru yedi sadi longola yele man ka bo longola sisen na kake longola kola tari antolo yona wala davra boné otronate isi ani iye isi davra bo melte doni longola sisen ne di koni doyi longola kola le doyi longola kola de manike tante ba kramo konde idi hakato anye la kolila nala sona nambara ndi wole
karamo konde ye hakto anya la ko la zumna namba na ni wole okoro ye ni ye lonkola lola le di anya la bala da kun do ye bara jere jere karam ko do ko ne abala da kun men no wulle boni yo madron amba temi ye isila ale kuma ale si kele bere ni nyensi la okoro ye isi nyensi iko mi nyaza ko kersa ko nyensi bamba la frau ka okoro alifa ko nyensi la angon ko yewo ani be abekle okoro ko mensi la okoro le ka ko faida ul bad nekle ni ko ka ko nsi to okoro le ka ko fiti na benzi kwa fiti na nizi wala brado sili position no sili Kenya jere do ndato nsito wala nketo ta ko ni ko ka ko nyensi kan woli ba ka ko nyensi kan okoro ko to anye tuma ne mena ni beka kan site nyensi kan okoro ko nyensi la okoro ko mbeka nsi nye watne menote okoro le danyela pembe dai busula ulukakan kabuso Kenya ne wole katafe iko mi lo ani wuli ani mi ani la ani bam ani bori ani ko yomi nyenkola mbe nkola wala nkoto nyenkola kan wala atori beka nko wala nyenkola o fana janto no luye nala so na nanka janto no uluka tema ye ani ulunya ye ba ayira la dron ka foko ye la ani bela ko bekle ani la ani ka ko be fana ikle ka be ko ma fa fela ma woto nan temina ye andi na kenjere la hal bi mun amma bawla lola wala le nimsa ka fa ko ninsi mbensi ondinansi mbenansi nansi ora ali hakato kay nyala ban yoro lukuna ye o fana la janto no o fana kafa kono ali yoro ne kele odo ye asabana mutu sa wole ye taminjira la de yomi anka fonya meka wula keba ani ala keba to ulte mo klendi keba di sikla nedi keba to kiledi wala keba kiledi keba to kennedi fanfla o bela dene taminjira la le adi abela dene no ikuma anka fonya meka le taminjira la o ani kenjira la o bo keba yalla keba to yalla wole na alukala keba to ti wulmenu fana wodi faida nyon fara lawo le kan ka ke kenyo na di ora tamije la tao woli ba ka ko ta anu ngole ngo tamije la tuma siama mo ke bo man ka ajire la kuda akala mo gurella wala mo gure akale la ora ta ana ba nko nka ata nele na fendo tala adise fendo fana dise kan ta ko akanta diago ya fo keba ni keba to wole bonyoma iko min ka tamije la fonya men ka ale keba ana keba to demo kleni ale keba ana keba to demo kleni ko so ni ka unfo damna la oro keba to fo ke mo bredi ni don ka afo damna la ko fo keba to ke mo bredi ko na tre na ka fo ko afla bera de ne bredi di atetna di alu ke adi kuni na kada adi o ko tere yomi abra ke kenyir la di iko min se nyafu se ko abra ata kama so nenyina ele ba muruta ele gbedele di nnema muru fana gbedele di nnema odo mba fo odo ka fo ko abda ata odo abda muruta okodo tere ka fo ko abda ata no ko ele ni muru fe suklendi ele ni muru te klendi ko ni kenyere lale ele atra be sukle yo mi ni ngosi anko atori ni ngosi ka ko mra nko anya la bara kenyere la dakundo nanka la bara kenyere la dakundo ningo ka ngo abra ako ukoro mamari gire na mamari gire kula ko ni ninka la bara temingi la da kuno ukoro le mamari bra bra mako abra ako ani ofra foye ko ni o la bara le da kuno do ani kuma kranto ile da lo kuma kenyama ka fo ko kengi lale wala ka lo kuma kenyama ka fo ko temingi lale ba usule ya anko ko keba ni keba to te keleni ko ni ka bi keleni kengi temingi lado ya lo ka fɔ ko alu bɛ ni ɲɔgɔn ma ka bɛn gbɛrɛ la fɔli le ma o dɔrɔn de n'o tɛ kelen tɛ yomi n y'a fɔ sisan ko a bɛra tigɛ a bɛra yomi n y'a fɔ sisan ko a bɛra a fɔ ni n ko a bɛra a fɔ
ukoro le karsabra karsaketa ora afla men na barani blodi moto jatila ko kenyir la lodi ikanka jate tamiyir la dakuno muna kamatro mote fali lo yirema kata o yama ande a hakli to yoro ro manna terminawlu busula nyamen kan tuma jona tuma atoli tuma kodola yomi nka keta mbra keta bo amra temi busula nun kan kodoma ngo temi la o fra tuma kodo e kale de koni atuma kuda we brale de srati ni men ya fe ka tuma flama la bara ala kumado koni ni ta fe ka tuma flama la bara ila kumado wala ele ire ye mande nyamna fa me no te tuma flama la bara la oro ele ma ko tesla kani brama yoro ni doya ele ye ni dron la bara la kani brama no ka ko ayafa aya keta ni bana ya o fula dron o ko we teminen tuma kelema oro brani ka ko to re nya susuka koni ni temina wala akuma so bojire msera ko ata afo agbe asa alo anonko nko anda kuma so bo suya saba mede o lo na mo lo le ma kodola longola boloma dolu ye nko agba ansane wala mo lo tuma ko la yomi ata afo oro ngo le temije lade koni ko me alu lo na temije lale ma ko so an se mengene longola ma tuma jona ma afo nya bere do normalement tumatel longola sada folola kuna fona enti ndona substance ka kuma fo bo angonko busula ne ye keli fola tuma fola keli fe bo busula no talela ora ni busula talela o ko ale tekela tuma do we tikiale fefe o ko sanya fango ata afo anonga fango amele tondo blalleri ko ate busula ne koni ni mo ye mo lo la ko la kofere temi yele la ka mo lo ko la kofe ikomi nde afese ile ya ata koni nta nla yin ntembo ya ata sise oro fonya afole ka ko iye ata wala aye ata kanadi oro andi ye la bara oro ka fo ko andi ye la bara oro koni anye ye me na bara akana kinyina de yomi teminen ko tuma teminen tuma kelema ba la bara da ko lo kuna la bara ne binta lola binta kola tasa nya fo ikomi ko ka fo ko ikomi iye afo nya fo kala ko iye afo wala ya agbosi wala iye ata ogoro ki lo ko la kola wole me wala adi se ka uni bela de ma yelema ka ke adi wala ka ke dugura ikomi an na akala jabe ka nya ta meni ni temi gra wala dron nanga la fra kan ko fe ida ya bra yelema ka ke binta difana ka ko nya tala wala ya tala wala aya tala anna to no blal sibrale bo tolle di sibla yoro do mo ya tala burama ya tala ka taw nyama ado anya le ye men fo de an ko kan de la tenen ko rogale ko ni atato amra tibi ton na kuma kan ko anara le kuma subola ate bola la kan musula ka akete ne oro an fana ya to nyane o kan ko ni an ka kan ka mune famu yoro ne woro ye a labra me kra dia bu ya fuka a labra le bo busula be la tenen fera be la tenen labra ne ni ka labra ne to ura da ko di ka fo ko bresita la atato le fesari ko ni ka ma fatron ura ri tuma nyoya fo iko mi nya fo se ko atato be dan senga ogoro maba tala kanya atala na bidan senga ura atato anato akubato ogoro le ale mafa we tuma nyoya le fola ura ando amala bara tuma nyoya dakuno ni temida wala nya ta kan ogoro le ka ko nya tala wala mbekata nya ta kan wala nya tala wala mbekata wo saba bekele amra te ko nya folla andi I haklitoro fada ali kuma so to bekala tene janto no fana ye yam ka aida ye ni la ani benila wala kuma ani fana kana temiye la busuya lola busula no fe o de fana ye duma yani kuma la sunya ro fayda anna kuma so anna men nya fola de kuma so lu busunya le de dala kaliya boloma ba ka kuma so lu kamsa wole ye yani ka foko busoli suyalu hakila ko mi wati bra kenya done kama so entre nyoye le labi ani fana anu ile tamane ye ansi korote nala so anka kanka waye system pudusi do la maya ko so nalu diena anya bitani la lo yente ni ala so na lomore ani uli kuma so ani uli dakuni no anka lo yorome
on tu a fait ka wole la anna wala dala otuma alijo yala nyini gali do yeba namu makaraye londo karaye amma fama ko kara angole ngola ko li bawo moltumra anse kara bozo ango anya mengani kana kara ngwante oda kunongo melbra dune longo anyi na dro kana an haklilu idanyona ka anyona ko ngwanye uke uro anya ke kari akuri nani nko nyoye ka nyombe anya nyoye le fulokala nyoye babanda leke uro kari le aplana mindi sisa komi ika patsan ko kuma saboda su ya malona dangara lani kengara lani tamengara lani lona ani ileba mais ni jamarlite boseli min do ko yes lona yomi mu eko misalla sa woni ka kuma so woyo ta sita ega lo jamarliti ale boseli do misalla tisa fala jima ko yo ko ba fende kuma nyonte ko ale jamarliti ale do ko donc ale lona do do ka fo ka e kuru nyile do ele jira ma frenenza ega lo woyo mem fala yala ta wenzenu labor le fala ba yala sinente asinente ji drama ikomi anya fose anye bura yoro yala pentru ji kala mobulu bari ko ne ya fe ye wala bo hamante fenu ne ya fe yo yoro ne ya nya fla nko awoyo ya ba nya fla nko iwoyo ya ba ya ko woyo ya ay wora ayna la tamingira la ala woyo ya ayna la tamingira la wora ni ka iba afa madron iba afodron ukoro le ka foko aka atamye la da kunelo mais jamadi ye jamadi diru mo le mawdi mais yo la be ko mi jamadi le mayita ni andara ni ka ke woyo ikalong anyane ni la ko woyo ba kan ya wodi ikala nyane men kan tondoro bla na bra ko tondoro bla alane yiro pro men kama wule keba kumala ni kumanyoni keba atodi egbede kuni ukofe alabarada se fe fento be la benema ukontra kuma atodi intera kuma gbede tawo kama so ni ngo se ngo ate iko ni kala ko ate o dike mo gbede di o dike yiri di o dike asu bela wa ako be ka lo ka ko dike fimere oro ni ko ro ka ko awuyo wala alawo o ko le ko alabo aboyiro ndo ya wala alabo yiro ndo ya awuyo yiro ndo ya alawo yiro ndo ya o ko iki so iki bam idi ifo na tre da ka ko akuru le do ko ni do fo le de ko ni ka afo ko ma so yente ente saba o ko le manya pe kuni modama ada tahu no namu kabe ke longola ya chokodi kuni ko ko kabe ke ina kani la da ku longola chokodi ngole ko ina kani la da ku ma no ya hatila da wala na temene no bosola kaka ke longola kaka ke longola bosola ngakilite ayro la kanya kone apora kwa ye tuma imane fola ta akoge yodo me u ya sebe ngabla me akoge yosa yalo nika foka ko yena momo na ye atoli yala men yo ko kele fola ba te ko kele fola
anya diga wala na anya mina anta 7 maro ye 7 ni kala ro me anya to la lo hakto ya iye bo iga ningo ka ngo iye bo ukoro ka ko takene ma hotel kofe kama zo ndise ka ko ima ka ko bo ita wala ida iye bo ndise ka ko ima ka ko bo wat negele wala iye do ndise ka ko ma ka ko do oro sisen bo ani do we yi lole di do ni boli la ikoro sen koni ningo ka bongo iye bo wala iye do yala ukoro le ka ko kofe badi bon sisen ninga fu ma fraka ko strati me ala ye ni kai kala korokle ni tuma me ye ni korok kai atori kai kala korokle ni tuma me yala ninga foka ko ikabo korole ka ko yibo ai koroki ikana bo nika yamba ke karana tuma duka anye kran kala panglen fe sa andi se ka ko lunyari ko ni kofem sa andi se ka wala nike anna busula no fola ka ben Kenya mema an ko le ngwa nye busuli do wasa na milita an ko le fali tuma junala malo dal haklala na fara ka busuli do wasa na ta to busuli do wasa na ta bon wole ye tuma fla ni tuma yirika la barala tuma siama koni ni afora ka foko anye tuma kelima leta mendo yiwanante u ko son ka anye kala bara men kala masusolido anye kalabara men kala masolido ka ko ikana tuma kelimalu ulle kalabara la atodi lonkula do ka ko yena yo ke ngu kasa ko ikana ukoro kasa ko yena itlo na kuma la ayela wo foya mene wala nan be wo foye ukoro le ka ko yena pepepe kuni mome ikana fola tuma siama utemba susoli kala kamazron nika kafo ukoro le kafo ko ina yele fulawri oro nido ye wo ye atoni temine ukoro le fanadi temingira la ni kenjir lalla kabo se ka ko yalo kafo ko yeta yala na ngo ikata ngo tagwa ni fola ba ute fola bon iko ni fola oro tubaro wasane we mune kala bozoli do kuma sobo ire gbana yente fo itala ko ni temi kala gbana ya wala ada ko ye kana kuma sobo di wala yela kana kuma sobo di ka keta hamante yela dejo okay mo nya abana fo sabe atodi anye ne be jet lemna ko kamulon ko ni kuma yo nyuma nambra ban kankra na ka fo ka kankra bulo anya kra na le ka awala ka apela de nyapo ro nyapo li blo ma ambole kwanye sola nyapo li dogo sana ne makata bo tolu tu anyo nyapo la mbele ka anyo nyapo la anse fem kata yeni vamge wala mo minu be ka fale yila abike longula yeno de sabe mo me tuma kelen la bara ni kira tuma kelen la bara la bo wole molo la atoni ka fale na ye wole molo la ka fale na ye la yoro na ya ni ni wala bara tini me ne gilinga kan ya longula de dignan kono sina ya anga mo be ba fo ya no bamago ya be mo ali election wakati be go bakabla abe kala ni de boy wala fudo go mo do ko bakabla ko bakana bla mangamba wala Facebook ga ya on fe ya ote bakabla ko ni ko de boy ambi ya mada ka bla possible ko bakabla oro ko election wakati ko ni ikalo alfana sebe tunta ma ka ko ya bla kama zron ayeme noro ko le ya bla ko fe o atu ya fla ko bakabla wala ni mega ya ba ya tunu mas no ko langira bodi ko ketake ye ko famuna de alukole ko fe kwa ya bla ko sa fama bla anu de natu ko sabe ko ba kwa abla ko to aluma wati sidama
Awala beli down seven. Anya haki to yoro. Nyanya yere nyanya. La tro no ta nanya tuma yiriwane fo. Tuma yiriwane ne cheka yi. Wole tin be fulata na tebuluma. Aha. Ani dina o ani na o jumene ka judgment. Dina ni pena bekle. Dina ni pena. Wa asiwati ma what be molo enkele. Abe program abe tuma. Ani na o nyafo. Me wole na ne ka jan fladi. Odeni wole ka jan fladi. Ori ka jan. Kusbe. Nkuluje. Ba wotma albeni ke ha?